Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Innal hamdalillah alladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa la haula wa la quwwata illa billah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair. Rabbi adkhilna mudkhala sidqin wa akhrijna makhraja sidqin waj'alna min ladunka sultanan nasira. Amma ba'd. Muslimin muslimat, tuan-tuan dan puan-puan jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukurillah. Kita memanjatkan dan merafakkan setinggi-tinggi puji dan kesyukuran kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang atas limpah rahmat, nikmat dan karunia-Nya serta taufik dan hidayahnya pada malam ini kita dapat dipertemukan sekali lagi untuk kita dapat menyambung pengajian kita majelis bulanan yang adakan di surau ini. Mudah-mudahan kehadiran kita akan menjadikan iman dan takwa kita makin meningkat dan ilmu pengetahuan kita makin diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, insyaallah. Tuan-tuan dan puan-puan, kita akan balik pada buku walaupun mungkin sudah agak lama kita tinggal bukunya. Ada ingat kita 2-3 bulan ni cerita tentang musibah. Tapi itu rasa-rasa sudah habis tuh. Dari bulan Desember sampai 4 bulan tu mana itu. Bukunya ada ingat? Anda lupa-lupa ingat? Baik. Ya. Kita bincang pertemuan kita pada malam ini. Kita bincang takut kepada Allah. Berbicara tentang takut kepada Allah bermakna orang yang akan dapat menjauhi larangan dan tegahan Allah. Makin banyak takut pada Allah, akan makin jauh orang tadi melakukan perbuatan yang melanggar perintah Allah. Makin sedikit rasa takut kepada Allah, maka akan makin suka orang melanggar perintah-perintah Allah. Mudah saja. Makin tebal rasa takut kita pada Allah, akan makin banyaklah rasa takut kita untuk melanggar perintah Allah. Makin nipis rasa takut kita pada Allah, maka akan menganggap ringan pelanggaran-pelanggaran yang dilakukan dalam hidup kita kepada Allah. So tuan-tuan, puan-puan, ukuran kita takut ni macam mana? Anda ambil satu contoh. Ya. Anda ambil level 4 peringkat manusia yang takut pada Allah. Dalam satu isu saja, tentang solat. Ada orang takut kepada Allah kalau tak solat. Orang ini takutnya pada Allah kalau dia tinggal solat. Tuh, itu kira walaupun dia solat, tapi peringkat dia takut hanya takut kalau tak solat. Sementara dia tak menjaga waktu solat. Ada orang yang takut kalau tak solat, tapi peringkat yang kedua, ada orang yang takut kalau lambat solat. Maknanya takut yang pertama dengan takut yang kedua itu lebih takut. Tuh, dua.
Naik lagi peringkat yang ketiga, ada orang takut kalau tak sholat, takut kalau lambat sholat, tapi dia tak takut kalau tak datang ke masjid, tak datang ke sholat. Kalau sholat dia relax aja. Tuh, 3. Ya. Dan yang keempat, takutnya di sini, takut kalau tak sholat, takut kalau lambat sholat. Dia takut kalau tak dapat datang ke masjid untuk sholat. Dia takut kalau tak dapat berjamaah dalam sholat. Dan takut kalau hatinya tak dapat khusyuk dalam sholat. Makin banyak orang tadi takut, semakin baiklah nilai iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu ukurannya. Kalau tuan-tuan tahu, begitulah. Itu contoh dalam sholat saja. Iya. Dan semua contoh-contoh yang ada dalam kehidupan kita, tuan-tuan boleh buat perbandingan. Dan tuan-tuan boleh gradekan. Tuh, gambarannya macam tu. Baik. Itu makna takut di dalam kehidupan kita. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Nah, sekarang apakah makna takut? Di dalam Al-Quran, al-khawf, khawf ada 3 makna. Makna takut dalam Al-Quran ada 3. Yang pertama takut tidak mendapat hidayahnya. Ini takut yang paling kita takut. Ya. Yang pertama, takut tak dapat hidayah, takut tak turun rahmat. Yang pertama. Kita takut dalam hidup, tuan-tuan, kalau Allah dah ambil balik hidayah, Allah tak turunkan rahmat pada kita, apa nak jadi hidup kita, tuan-tuan? Tuh, 1. Kita takut kalau Allah yang sudah beri hidayah pada kita, Allah ambil balik hidayah daripada kita. Yahdi mayyasha wa yanzi'u mimma yasha. Allah beri hidayah pada siapa yang dikehendaki, dan Allah ambil balik hidayah pun pada siapa yang dikehendaki. Tuan-tuan malam ini datang pasal ada hidayah. Besok lusa tuan-tuan belum tentu maintain macam malam ni. Ya. Takut, tuan-tuan. Malam ini tuan-tuan diberi hidayah oleh Allah, datang ke sini. Tapi takut-takut, bimbang-bimbang, besok lusa pula. Mungkin penyakit malasnya datang, mungkin dengan katalah cuaca hujannya datang. Mungkin dengan badan yang tak berapa sehatnya lagi. Macam-macam. 1. Ya. Dalam hal ini, ya, kita selalu diperdengarkan takut macam ini. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkan kami ya Allah ke jalan yang lurus. Itu yang pertama yang kita takut. Takut Allah tak bagi hidayah, takut Allah ambil balik rahmat dan kasih sayang Allah. Baik. Pasal manusia. Dalam dunia ini, tuan-tuan, kita hidup, langkah yang tuan-tuan lakukan dalam hidup untuk mencapai akhirat ada 7 langkah. Ini yang kita bincangkan yang inilah. 7 langkah kebahagiaan manusia dalam meniti kehidupan. Coba tuan-tuan, adakah langkah-langkah ini kita sudah dapat? Atau akankah langkah ini akan kita dapat? Yang pertama, langkah yang kita nak tadi adalah hidayah. Kita nak petunjuk jalan Allah. Kita nak hidayah Allah. 1. Hidayah dalam ilmu akidah ada 2 bentuk hidayah. Yang pertama, hidayah diberi iman, dan yang kedua, hidayah dikuatkan iman. Hidayah nih, hidayah dia dapat hidayah. Islam memandang hidayah ini 2 bentuk.
hidayah diberi iman, hidayah dikuatkan iman. Hidayah diberi iman, contohnya bentuknya mu'allaf. Orang-orang mu'allaf itu jenis hidayah diberi iman. Tuh, min haitsu la yahtasib, dari benda yang tidak disangka-sangka, yang tidak diduga-duga. Mungkin asbabnya apa? Dengar bacaan Quran. Asbabnya mungkin dengar suara adzan. Asbab apa? Mungkin tengok buka surah Al-Fatihah. 1000 macam asbab orang dapat hidayah. Ini hidayah dimasukkan iman, dicampakkan iman, diberi iman. Alhamdulillah tuan-tuan perempuan, kita tidak perlu yang ini. Kenapa? Sebab mak bapak kita sudah dapat dulu yang ini. Kita hanya mewarisi saja dari mak bapak, itu hidayah yang pertama. Mak bapak yang sudah beriman, kita warisi iman mak bapak kita kepada kita. Apanya? Nilai ajarannya. Tetapi yang kedua, yang mak bapak tak boleh mewarisi, hidayah kedua, hidayah dikuatkan iman. Nah, yang ini perlu usaha. Tuan-tuan sudah ada iman? Sudah. Tapi belum tentu tuan-tuan, puan-puan kuat iman. Nah, sebab apa? Sebab iman kita ini begini. Iman manusia model kita yazid wa yanqus, bertambah berkurang, macam ni. Kadang bertambah, kadang berkurang. Jadi, karena iman yang kedua ini perlu usaha. Nah, usaha inilah yang dinamakan dengan taufik. Jadi taufik itu adalah usaha untuk menguatkan hidayah. Itu asal kalau penceramah biasa sebut wabillahi taufik wal hidayah. Kan kalau penceramah kan, tuan-tuan perempuan mungkin setakat ini saja dulu. Dan kami sudahi wabillahi taufik wal hidayah. Tuh. Taufik ini adalah usaha, langkah untuk mendapat hidayah. Yang pertama tadi Allah bagi. Tetapi usaha nak kuatkan kita punya hidayah, kita sendiri perlu dicari. Itu pasal kan ada nyanyian, iman tak dapat diwarisi. Yang ini. Yang itu mak bapak tak boleh dah. Mak bapak ustaz ke, mak bapak tak guru ke. Yang kedua ni tak, kita sendiri kena cari. Tuh. Nah, mencari untuk mendapatkan hidayah, dikuatkan hidayah, maka langkah yang perlu tuan-puan cari ada 5 langkah. Tuh, ke tepi lagi tuan-tuan. 5 langkah untuk menguatkan hidayah yang sudah diberi Allah. Allah dah bagi tuan-tuan hidayah. Tetapi langkah nak menguatkan iman kita agar hidayah kita ini sentiasa maintain walaupun iman kita ini begini, maka langkah yang Islam ajarkan pada kita dalam pandangan akidah yang Allah suruh pada kita 5 langkah. Yang pertama, jaga ibadah. Macam mana hidayah kita nak dapat kalau kita belum mampu menjaga ibadah? Kadang-kadang orang jaga ibadah pun belum tentu, tuan-tuan. Kalau sedang jaga ibadah pun belum tentu hidayah kita ini jadi kuat. Lagilah kalau tak dijaga. Itu pasal nak katakan tadi tuan. Benda ini kita usaha. Harapan dengan usaha kita Allah bagi pada kita. Jaga ibadah. Yang kedua, cantikkan akhlak. Harapan dengan akhlak yang baik. Harapan dengan akhlak yang cantik. Allah beri kita hidayah dengan dikuatkannya iman kita. 2. Itu pun belum garanti. Iya. Tuh. 2. Yang ketiga. Ya. Tambahkan ilmu pengetahuan agama. Ya, harap-harap tuan-tuan duduk malam ni.
Sama-sama kita berbincang sedikit tentang bab takut yang kita bincang malam ini. Harapan tuan-tuan. Duduk tuan-tuan begini, Allah akan bagi kita hidayah. Itu pun belum tentu. Anda sebut banyak kali tuan-tuan. Dalam majlis ilmu sendiri tuan-tuan, Allah bagi pada tuan-tuan 7 hidayah. Kenapa? Bukan satu tuan-tuan. Tuan-tuan datang ke sini, sampai tuan-tuan balik ke rumah, 7 hidayah Allah bagi pada kita. Tetapi adakah 7-7 kita dapat? Belum tentu. Tuh. Kalau dibincanglah, ini ada 4 kaki di tuan-tuan. Tuh. Gambarnya macam tu. Kalau disebutlah kan, hidayah niat. Niat itu hidayah. Niat aku nak datang haji. Yang kedua, hidayah berjalan. Niat ada, tapi tiba-tiba malas pula, tak dapat. Jalan. Yang ketiga, hidayah duduk. Dah jalan dah sampai ke Soro, lepas sembahyang aja cabut balik, tak dapat tuan-tuan. Tuh, tahu dah ustaz ada dah tahu dah meja pun disorok ke depan dah, balik juga, pasal tak ada hidayah. Dah macam mana? Yang ada. Tak perlu. Hidayah memainkan peranan. 3. Yang keempat, hidayah mendengar. Duduk tapi duduk dia pun ceramah juga sendiri-sendiri dah tuan-tuan. Tak jadi tu. Dengar elok apa ustaz cakap, dengar sebiji-sebiji tu. 4. Yang kelima, hidayah memperhatikan. Dengar, tapi pikiran dia entah pergi mana, round the world. Badan aja dalam surau, pikiran entah pergi mana dah, pergi Honolulu. 5. Yang keenam, hidayah faham. Hidayah memahami. Ana bukan nak bagi faham pada tuan-tuan, tapi ana hanya memberi jalan untuk tuan-tuan faham. Yang bagi faham Allah. Ustaz hanya bagi jalan. Tuan-tuan, nih. Itu pasal ana suka pakai angka pasal agar tuan-tuan senang faham. Itu pun belum tentu faham. Faham Ustaz. Ustaz ngajo memang faham. Pasal pakai angka. Balik ke rumah, garuk. Apa tadi? Ana ingat nomornya 7 tapi tak tahu tu. 7 tu apa dah? Tuh. Ya, nak bagi faham, kan ada syaratnya faham. Ada ini. Ini syarat faham. Macam mana nak faham kalau tuan-tuan masih tak faham? Tuh. Dulu ngaji lain, sekarang ngaji lain. Dulu ngaji, ustaz tak bawa kitab, pasal ustaz sudah alim. Anak murid bawa kitab sebab anak murid belum alim. Sekarang ni terbalik. Ustaz buka kitab, standby pen, anak murid tak buka kitab, tak ada pen. Kenapa? Anak murid lebih alim. Boleh faham? Tak faham juga, tak tahulah tu. Hidayah faham adalah Allah. Dan yang ketujuh, hidayah mengamalkan ilmu yang difaham. Tuh, semana tuan-tuan datang ke sini, ilmu yang tuan-tuan belajar nak bagi kita kuat hidayah kita, ini yang kita kena faham. Ustaz bukan nak bagi, tak kira ustaz siapa pun, yang famous, yang glamour, faham ini milik Allah yang diberikan kepada sesiapa yang dikehendaki. Macam mana malam ini? Anak malam ini mengajar. Anak bukan pandai, tapi Allah masih bagi anak faham. Walaupun ilmu yang anda belajar ni berpuluh tahun yang lalu anda belajar, sampai malam ini anda masih faham lagi, anda masih ingat lagi. Itu hidayah. May yahdillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Barang siapa yang dikehendaki kebaikan oleh Allah, Allah akan bagi mudah memahami agama. Itu Tuhan. Kenapa? Karena itu adalah hidayah. Namanya hidayah Allah yang punya.
Tuh. Baik. Itu yang ke-7. Baik. Habis. So, itu yang keempat. Yang kelima, tuan-tuan mundur lagi. Yang keempat kan yang kelima? Ya? Sorry, yang keempat. Yang keempat, memperbanyakkan amalan-amalan soleh. Kalau tuan-tuan nak dapat hidayah, dengan dikuatkan hidayah, jaga ibadah, jaga akhlak, tambahkan ilmu. Yang keempat, buat amalan soleh sebanyak mana yang anda buat. Tuh. Ibadah kita ni terbatas. Ibadah kita ni tak banyak. Iya. Menuntut ilmu pun tak banyak. Mungkin amalan soleh yang boleh banyak. Iya. Segala pergerakan yang kita lakukan, jika ada nilai kebaikan, kita lakukan dengan cara yang baik, maka itu jadi amal soleh. Yang harapan dengan amal soleh tadi akan jadi poin ibadah. Itu saja. Kita nak ibadah tak banyak, tuan-tuan. Solat 10 minit aja, kali 5 baru 50 menit. Menuntut ilmu 1 jam aja. Tapi mungkin kita boleh banyakkan dengan amalan-amalan yang baik, dengan amalan-amalan soleh. Itu yang kita boleh banyak. Dan dari situ hidayah ini jadi kuat. Macam mana dapat hidayah? Amalan kamu amalan salah, bukan amalan soleh. Yang ada amal soleh pun belum tentu dia soleh, masih salah juga. Lagilah kalau amalan itu amalan salah. Kan begitu, tuan-tuan. Iya betul, hidayah itu milik Allah. Tetapi langkah untuk menguatkan hidayah, kita yang usaha. Nah, langkah itulah yang dinamakan dengan taufik tadi anda sebut. Kadang orang, alah hidayah kan Allah yang bagi. Betul, tak boleh dinafikan. Iya, hidayah Allah bagi. Tapi macam mana Allah nak bagi hidayah? Kamu tidak ada usaha. Sedangkan orang usaha pun belum tentu dapat hidayah. Kan begitu. Kadang-kadang orang bercakap sedap saja, tuan-tuan. Iya. Dan yang paling banyak nih amalan soleh. Tuh, amalan-amalan kebaikan yang ada nilai yang positif, itu namanya amal soleh. Yang harapan amalan soleh tadi jadi ibadah. Tuh, ya. Dan yang kelima, untuk mendapatkan hidayah Allah. Yang kelima, betul yang kelima? Yang kelima adalah dengan menjaga pergaulan. Elok-eloklah campur orang-orang yang baik-baik. Kita adalah tak baik, bercampur pula dengan orang yang tak baik, jadi tak baik. Almar'u ala dini khalilihi. Seseorang beragama ditengok pada siapa teman dia dalam hidupnya. Itu aja. Saya ni tak berapa baik hidupnya. Campur dengan orang surau kurang-kurang ni, baulah suraunya tu. Kan dalam satu riwayat mengatakan, kalau kita berteman dengan orang yang jual minyak wangi, kalaupun kita tak dapatlah secalit minyak wangi, paling tidak bau minyak wangi kita dapat. Tetapi kalau kita ni bergaul dengan orang tak pandai besi, kalau tak terpecik api besi tadi, paling tidak bau hangitnya pandai besi, mungkin akan kita hidup. Begitulah kita bergaul. Kalau tuan-tuan dapat orang hidayah, bergaulah dengan orang-orang yang lebih, yang sudah dapat hidayah dan yang kuat hidayah. Tuh, itu aja, senang. Hidayah Allah dah bagi pada tuan-tuan. Tapi nak maintain hidayah, tuan-tuan perlu usaha. Islam menyuruh kita dalam usaha mendapatkan hidayah agar menjadi insan yang takut kepada Allah. Maka 5 langkah. Jaga ibadah, elokkan perangai, tambahkan ilmu pengetahuan agama, banyakkan amalan-amalan soleh, perbaiki perhubungan dengan baik dengan sesama manusia. Insya Allah, kalaupun menjunam tak sampai habis, tuan. Kenapa? Ada kawalan. Itulah namanya taufik. Kita hidup, yang kita cari adalah hidayah. Oke, tuan-tuan sudah dapat hidayah, alhamdulillah. Harapan hidayah kita sampai akhir hayat
kita maintain begini. Insya Allah. Yang kedua, 7 langkah manusia dalam meniti hidup. Yang kedua, betul yang kedua tuan-tuan, rahmat. Rahmat Allah. Lepas hidayah Allah bagi, rahmat akan diberi. Kita cari jalan agar Allah merahmati kita. Tuh. Rahmat itu maknanya kasih sayang Allah. Tuh. Ya. Apa bedanya dengan rahim? Kan dalam Al-Fatihah Ar-Rahmanir Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tuh. Rahman dengan Rahim, 2 sifat yang sama tapi berbeza. Kalau dalam bahasa Malaysianya, Rahman itu adalah pemurah. Bahasa orang Indonesianya pengasih. Rahim itu maknanya penyayang. Dalam pandangan ulama tafsir, Rahman dan Rahim ini bezanya 4. Tuh, ini nomor yang lain. Apa sih bezanya Rahmanir Rahim? Kenapa dalam Quran disebut Ar-Rahmanir Rahim? Yang pertama, Rahman ya kepada semua manusia. Yang kedua, Rahim hanya kepada orang beriman. 1. Yang kedua, Rahman sifatnya duniawi, tapi Rahim sifatnya ukhrawi. Rahman pemberi, pemurah, tak kira siapa Allah akan beri. Tak kira dia jahat ke, dia Islam ke, tak Islam ke, semua Allah Rahman kepada hambanya. Kenapa? Kata sifat pemurahnya Allah, pemberinya Allah. Siapa nak, semua Allah beri. Tetapi Rahim adalah pemberian Allah yang hanya diperuntukkan kepada hambanya nanti di akhirat. Rahman belum tentu Rahim, tapi Rahim insya Allah Rahman. Tuh begitu. 2. Yang ketiga, tadi disebut tadi. Yang ketiga, orang yang diberi, ya, belum tentu disayangi. Orang yang Rahman belum tentu Rahim. Tapi orang yang Rahim, insya Allah Rahman. Boleh paham teman-teman? Orang yang diberi belum tentu disayang. Tapi kalau orang yang sayang, insya Allah diberi. Tapi kenapa Allah tak beri? Ada pertimbangan lain kenapa Allah tak beri. Contoh, tuan-tuan pergi ke petrol station. Ya. Tuh. Tuan-tuan pergi ke petrol station, ada anak yatim. Kita beri. Just kita beri, kita tak sayang dia, tapi kita beri dia. Tuh, orang yang memberi, orang yang Rahman, belum tentu dia Rahim. Kita hanya beri aja, kita tak sayang dia, just beri aja. Tuh, tetapi kalau orang yang Rahim, insya Allah Rahman. Tapi kenapa tak di Rahman? Kenapa tak diberi? Ada pertimbangan lain. Katanya Allah ini penyayang. Tapi kenapa sampai hari ini saya susah aja hidup, Ustaz? Katanya kalau orang disayang diberi. Kenapa saya sampai hari ini tak diberi? Tak diberi. Bukan tak diberi, belum diberi. Kenapa? Semua doa yang tuan-tuan minta pasti Allah akan beri. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. Tuh. Wa idza sa'alaka, apabila hambaku meminta, apabila hambaku bertanya, apabila hambaku memohon, apabila hambaku berdoa kepadaku, katakan,
aku dekat dengan hambaku. Macam mana dekatnya Allah? Wallahu aqrabu ilaihi min hablil warid. Dekatnya Allah pada kita yang digambarkan dalam Al-Quran lebih dekat daripada halkum kita. Tuh, tuan-tuan. Tapi kenapa Allah tak memberi pada kita? Padahal kita dah minta banyak pada Allah. Bukan Allah tak memberi, tapi Allah ada pertimbangan yang lain. Kenapa tak diberi? Itu kuasa Allah. Contohnya begini, tuan-tuan. Kita sayang dengan anak. Iya. Kita mampu. Apa yang anak minta, kita beri. Anak umur 3 tahun. Tuh. Minta dibelikan motorbike. Kan begitu, nak sebut kiasannya. Kita sayang anak, umur baru 3 tahun. Pas anak duk tengok, cakap, bah, beli motorbike, bah. Adakah kita beri dengan dia? Tak. Adakah kita tak sayang dengan dia? Tidak. Kita tetap sayang dia, tetapi kita tidak memberi pada dia. Bukan pasal tak nak beri, sebab kita sayang itu tak diberi. Boleh faham tak tuan-tuan bezanya Rahman dengan Rahim? Begitulah. Jadi kalau Allah tak memberi pada kita, bukan pasal Allah tak diberi. Sebab apa? Tuan-tuan, setiap apa yang tuan-tuan minta doa, pasti Allah akan makbulkan doa. Tapi kenapa yang kita minta sampai hari ini Allah tak beri pada kita? Bukan tak diberi, belum diberi, atau ada pertimbangan yang lain. Kenapa Allah tak memberi? Tuh. Jadi di situ gambarannya. Lagipun kalau sebut doa, tuan-tuan, keluar tajuk. Apabila kita berdoa, doa ini dimakbulkan Allah. Tuan-tuan ingat, tadi sebut dalam surah Al-Baqarah tadi, semua doa Allah akan makbulkan. Tetapi tuan-tuan kena ingat, makbulnya doa ada 5 perkara. Doa dimakbulkan Allah, 5 perkara doa ini makbul. Yang pertama, doa dimakbulkan Allah karena orangnya. Tuh. Doa dimakbulkan Allah sebab orang yang berdoa. Orangnya ada 2. Orang yang punya badan dan orang lain yang mendoakan. Mungkin tuan-tuan doa tuan-tuan makbul, mungkin orang lain yang mendoakan tuan-tuan yang makbul. Belum tentu, tuan-tuan. Ya. Anda sendiri rasa, tuan-tuan. Mungkin apa yang Anda dapat sekarang, satu yang Anda perasan, mungkin mak bapak dulu selalu doakan kita. Ya. Tuh. Ya, doa makbul yang pertama orangnya ada 2. Orang yang punya badan dan orang lain yang mendoakan. Itu asal tuan-tuan. Nabi sebut dalam hadis, "Aktsiru minan nasi bidu'ail khair fa innaka la tadri min ayyi fahin yuqbal." Banyak-banyakkan kamu minta doa dari orang lain, sebab kamu tidak tahu mulut yang mana doa itu dimakbulkan oleh Allah. Itu asal tuan-tuan, Nabi mengajarkan pada kita, dalam Islam ajarkan pada kita, orang yang patut diminta doa oleh kita, ada 7 jenis manusia yang layak dimintai doa. Tuh, ke tepi lagi, tuan-tuan. 7 jenis manusia. Tuan-tuan, jumpa orang nih, bang, tuan, doakan kami. Itu minta maaf, saudara-saudara kita dari tabligh biasanya. Manusia yang layak kita minta doa, yang insya Allah makbul doa mereka, 7. Yang pertama, orang alim. Orang alim makbul. Yang kedua, kedua orang tua plus mertua. Tuh, 2. Yang ketiga, orang yang soleh. Dia tak alim, tapi ibadah rajin. Tuh, baca Quran rajin, pergi surau rajin.
Isnin Kamis rajin. 3. Yang keempat, orang yang musafir. Kalau ada tuan-tuan punya saudara, adik-beradik datang ke rumah, suruh dia doa dia makbul. 4. Yang kelima, yang kita takut nih, orang yang dizalimi. Jangan main tuan-tuan. Yang anda bimbang dengan GST ini satu sih, yang ini nih tuan-tuan. Yang anda bimbang GST itu berlaku pasal yang kelima nih tuan-tuan. Kalau ada yang merintih karena sebab terasa dizalimi dengan apa yang diberlakukan, itu yang kita bimbang, dia angkat kedua tangan, Allah makbulkan doa dia. Jadi ingat tuan-tuan, apabila berlaku musibah umat Nabi Muhammad, anda pernah sebut dulu 3-4 bulan yang lalu, bala umat Nabi Muhammad buta, rata dan tak kenal siapa. Kenapa faham tuan-tuan? Bala yang Allah timpakan kepada umat Nabi Muhammad, balanya buta, rata dan tak kenal siapa. Semua kena. Zaman dulu punya bala, celik mata, kenal siapa dan pilih-pilih orang. Engkau buat, garanti kena. Tak buat, garanti tak kena. Tapi sekarang lain. Du'aul mazlum mustajab. Doa orang-orang yang dizalimi mustajab. Nih, yang anda berisau satu je, GST itu tuan, yang nih. Yang lain itu urusan tuan-tuan punya masalah. Kalau rasa dengan apa yang diberlakukan, rasa tak betul. Yang di sini masih senang lenang, yang susah payah kita tuan-tuan. Itu saja. Ya mungkin bagi tuan-tuan apalah makna 6%, tapi mungkin bagi orang kampung begitu bermakna 6%. Itu saja. Boleh faham kan tuan-tuan? Kena faham tuh. Yang kelima. Yang keenam, doa yang makbul yang keenam, doa orang-orang yang susah. Doa fakir miskin, doa anak yatim makbul tuan-tuan. Iya. Tuan-tuan pergi ke petrol station, tuan-tuan bagi duit RM1. Minta pada dia, "Dek, doakan Pak Cik, Dek. Mudah-mudahan badan Pak Cik sehat, rezekinya berkat." Ya Pak Cik, terima kasih Pak Cik. Mudah-mudahan Pak Cik punya rezeki berkat, keluarga Pak Cik berkat, badan Pak Cik sehat. Jangan lupa, amin. Mungkin masa itu ketika mulut berucap, tuk, aras Allah terbuka. Orang yang makbul doanya adalah orang-orang yang susah. Dan yang ketujuh, yang makbul doanya adalah orang-orang yang tertimpa musibah. Ada sakit, ada penyakit, kena ini, kena itu. Kalau dia berdoa tuh makbul tuan-tuan. Kena ingat tuh. Terus kalau tuan-tuan jumpa 7 orang nih, yang tuan-tuan kena minta apa yang Islam ajar, minta doa dari dia. Kan Nabi pernah suruh, Umar, kalau kamu pergi ke Irak, kamu pergi ke Baghdad, kamu jumpa seorang anak muda bernama Uwais Al-Qarni, minta doa pada dia. Doa dia tak terhijab dalam pandangan Allah. Itu yang Umar sepanjang perjalanan dia tanya, apa sih hebatnya Uwais Al-Qarni? Dia bukan sahabat, budak muda, tak ada amalan lebih, tak pernah jumpa Nabi. Tapi kenapa Nabi suruh minta doa daripada dia? Apa gerangan yang menyebabkan doa dia ini tak dihijab oleh Allah? Maka sahabat jamaah satu, karena amal soleh, kesolehan dia tuh tuan-tuan. Dia sanggup dokong emak dia nak pergi haji tuan-tuan. Kita nak dokong pergi emak pergi beli air pun, "Bek, tolong bek." Sudah. Iya. Rupa-rupanya dari mana makbulnya suasa kau ni? Nomor 2 tuh. Nomor 3 tadi, nomor 3. Jadi di sini tuan-tuan, kalau tuan-tuan nak mencapai kebahagiaan hidup, nak menjadi hamba yang takut kepada Allah, rumus yang kedua, rahmat Allah. Cari rahmat Allah tuan-tuan.
buat amalan yang sekiranya dengan amalan tadi Allah turunkan rahmat kepada kita. Itu yang berapa tadi? Yang kedua. Yang ketiga. Ya. Kalau Allah sudah berikan hidayah pada kita, Allah sudah beri rahmat pada kita, maka yang ketiga hidayah, rahmat, yang ketiga sakinah, ketenangan jiwa, ketenangan fikiran. Kalau Allah sudah bagi rahmat pada kita, yang akan kita rasa jiwa tenang, fikiran tentram. Tuh, tuan-tuan. Kenapa kadang-kadang kita celaru? Kenapa tidak ada ketenangan jiwa? Mungkin sebab rahmat belum datang, mungkin sebab hidayah belum sampai. Sebab kata tuan orang yang hebat-hebat, yang hari-hari keluar kaca televisyen, boleh tenang hidup dia? Belum tentu, tuan-tuan. Iya. Muka boleh tipu, tapi hati siapa yang nak ditipu, tuan-tuan? Dan sekarang orang baru jumpa, tuan-tuan. Ya. Ada macam sel otak yang boleh menemukan manusia ini berbohong atau tidak. Ada satu alat, tuan-tuan. Sekarang boleh dia cakap betul ke cakap bohong? Orang boleh detect sana, tuan-tuan. Quran 1400 tahun yang lalu dah jumpa. Nasiyatin kadhibah, adanya di ubun-ubun tengah di sini nih. Faktor yang menyebabkan manusia ini bohong tidak, adanya di sini, tuan-tuan. Orang baru jumpa setahun dua yang lalu. Islam 1400 tahun yang lalu. Subhanallah. Kalau tuan-tuan nak mencari kebahagiaan dalam kehidupan, yang tuan-tuan nak, langkah ketiga, ketenangan jiwa, sakinah. Kalau berkat hidup, ya, bahagia hidup, ketenangan akan diberikan oleh Allah. 3. Ya, kita nak hidup tenang, bukan dengan kemewahan, belum tentu mewah tenang, tuan-tuan. Kekayaan belum tentu. Iya. Yang ketiga, yang keempat, apabila kita nakkan kebahagiaan dalam kehidupan kita, maka yang kita harap dari Allah, yang keempat, kenikmatan dalam merasai hidup. Ketenangan hidup dan kenikmatan dalam merasai kehidupan. Tuh, hidup ni kalau nikmat, tuan-tuan. Makanan, walaupun sederhana, ala kadarnya, nikmat rasanya. Tuan-tuan balik ke rumah, tengok muka istri, terus sendawa. Nikmat, tuan-tuan. Puan-puan tengok muka orang rumah, tengok muka suami. Nikmat. Orang Indonesia kata makan singkong rasa keju, tuan-tuan. Orang sana kata lah, makan singkong rasa keju, tuan-tuan. Kenapa? Karena nikmat. Kita makan keju macam makan singkong dah, tuan-tuan tu. Gula Melaka rasa coklat. Pasal apa? Pasal nikmat. Tapi kalau tuan-tuan hidup tak berkat, hidup tak ada kebaikan, maka yang dimakan bukan nikmat yang didapat, mudarat yang dapat. Kena ingat tuan-tuan. Kalau kita hidup nakkan kebahagiaan dalam kehidupan kita, maka yang kita minta dari Allah kenikmatan dalam merasai hidup. Iya. Tuh, tuan-tuan. 4. Oke, tuan-tuan. Kalau kita sudah rasa nikmat hidup, ya, maka yang kelima, apa sih yang kita kena cari dalam hidup, tuan-tuan? Langkah yang kelima, yang kita nak minta dari Allah, yang kelima adalah, ya, ketaatan hidup. Tuh, ya. Lepas nikmat, ya Allah, syukur, ya Allah. Tengok muka istri dah keluar sendawa, ya Allah. Iya, walaupun sederhana rasanya tenang, nikmat, ya Allah. Jangan lupa sebagai tanda Allah dah bagi nikmat pada kita, maka yang keenam, yang keberapa tadi? Yang kelima, taatlah kita kepada Allah. Tuh. Kita dah bagi banyak dah, Allah bagi nikmat pada kita.
Tapi kenapa kita tak nak taat juga pada Allah? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau Allah nak mengira nikmat kita, tak akan mungkin boleh terkira dah. Iya. Nikmat yang kita nak. Tuh. Kalau sudah nikmat kita nak, ya, maka yang keenam, apa yang kita nak cari dalam hidup, yang sepatutnya itulah yang kita cari dalam hidup. Lepas Allah bagi nikmat, ya, Allah bagi ketaatan, maaf. Yang keenam adalah kemanfaatan. Ya. Tuh. Kalau ketaatan yang tuan-tuan lakukan, insya Allah dengan sebab taat kita, apa yang kita miliki, apa yang kita punyai boleh dikongsi bersama. Kemanfaatan. Tuh. Manfaat. Ada ilmu sikit, orang lain boleh kongsi ilmu kita. Ada rezeki sikit, orang lain boleh merasa dengan kita. Ada kebahagiaan sikit, orang lain boleh tompang kebahagiaan dengan kita. Tuh namanya manfaat. Dan endingnya, yang ketujuh, jika Allah memberikan keberkatan dalam hidup kita, yang ketujuh, keselamatan dalam menuju kehidupan kita, dalam menjalani kehidupan kita. Dunia selamat, insya Allah akhirat pun selamat. Dengan apa caranya? Ini betul, ini salah, ini halal, ini haram, ini lurus, ini bengkok. Allah akan bagi tunjuk dengan tuan-tuan. Ramai orang yang tahu benda itu betul, tapi kita tak boleh ikut yang itu adalah betul. Dia tahu yang itu salah, tapi mulut tak boleh kata itu adalah salah. Malang kita ni tuan-tuan. Pasal Nabi minta doa dalam salah satu di antara doanya, Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya Allah, tunjukkan yang benar adalah benar dan beri kekuatan kepada kami untuk mengikuti jalan kebenaran tersebut. Dan tunjukkan kepada kami, ya Allah, yang batil adalah batil, yang haram adalah haram, yang salah adalah salah, dan beri kekuatan pada kami untuk menjauhi jalan yang batil. Tuh, tuan-tuan. Iya, disinilah peran kita. Tuan-tuan nak bahagia, mudah. Tolong ingat sampai mati, jangan lupa. Yang tuan-puan kena cari, yang kita semua kena cari, 7 perkara. Dan itu nomor, jangan dikeluarkan di original. Nomor 1, nomor 7, nomor 7. Biarkan begitu, tuan-tuan. Yang perlu kita cari, hidayah Allah dulu. Itu dulu kita cari, tuan-tuan. Kalau hidayah Allah dah bagi, baru akan datang 3, 2, 3, 4, 5 sampai yang ke-7. Kadang-kadang belum tentu. Dari 1 sampai 7 semua lancar. Tuh, tuan-tuan. Itu tadi, ya. Baik. Itu tentang nilai kebahagiaan manusia. Tadi Anda sebut doa, tadi Anda tertinggal, tuan-tuan. Yang pertama orangnya. Ya, ada 5 tadi kan? Anda tak sebut. Kita tidak sebut. Nombor banyak, tuan-tuan. Kalau disebut memang banyak. Yang pertama orangnya, ada 2 tadi. Yang kedua waktunya. Dalam berdoa, kalau nak dimakbul, cari waktu yang makbul, cari waktu yang mustajab. Banyak, berpuluh-puluh waktu mustajab. Waktu antara azan ke qomat, doa. Lepas azan, tuan-tuan sembahyang, angkat sampailah Tok Bilal tu qomat. Tuh, itu waktu. Waktu antara 2 khutbah pun makbul. Waktu tengah malam makbul, lepas asar makbul, waktu kesusahan makbul, dan banyak waktu makbul. Itu doa makbul, doa dari segi waktunya. Yang ketiga, tempatnya. Dimakbulkan doa karena tempatnya makbul. Semakbul-makbulnya tempat dalam berdoa yang disebut dalam hadis,
multazam. Ka'bah, Makam Ibrahim, Hijr Ismail, Masjidil Haram. Tanah haram Mekah, tanah haram Madinah. Kalau Madinah, Raudhah. Iya. Datang sini Masjid Sultan Salahuddin. Tuh. Turun sikit Surau Ar-Rahmah. Tuh. Itu adalah tempat-tempat yang boleh. 3. Yang keempat, doanya. Allah makbulkan doa sebab doanya makbul. Itu pasal kalau tuan-tuan berdoa, peringkat berdoa, bacaan doa yang tuan-tuan kena baca ada 5 peringkat doa. Yang pertama, doa dalam Quran. Semakbul-makbul doa, doa yang ada dalam Quran. Semua doa dalam Quran kira first class punya doa, tuan-tuan. Ya. Yang kedua, doa yang dibaca oleh Nabi. Yang ketiga, doa yang diajarkan Nabi kepada para sahabat, kepada keluarganya. Nabi tak baca, tapi Nabi ajarkan doa ini kepada orang lain. Yang keempat, doa yang diajarkan oleh para salafus soleh, para ulama. Doa Imam Syafi'i, doa Imam Al-Ghazali, doa Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, doanya Habib, macam-macam Habib lah. Dan yang kelima, doa susunan bahasa sendiri. Tuan-tuan nak doa pakai bahasa Arab, kang kita pula ngaji dulu tak khatam. Ngaji dulu baru alif bata, dah tua jadi alif batu, tuan-tuan. Aduh. Nak baca doa bahasa Arab sekarang kang, tonggang terbalik. Sudahlah, Allahumma Rabbana. Macam itu ya. Tuh. Semuanya apa? Doa yang kelima. Dan yang kelima, ya, tadi yang keempat kan, yang kelima caranya. 5 ke 6. Sudah. Ulangi. Yang pertama orangnya. Yang kedua waktunya. Yang ketiga, tempatnya. Yang keempat, doanya. Yang kelima, caranya. Caranya ada 39. Tuh. Ini kalau dibincang nih, sampai puasa, sampai Ramadan, tak kadang, tuan. Aduh. Time itu panjang, tuan. 5 cara sebelum berdoa, 29 cara ketika berdoa, dan 5 cara lepas berdoa. Just anda bagi angkanya saja, tuan-tuan. Sebenarnya apa? Kalau kita nak menjadi orang yang takut, jangan lupa tuan-tuan, kita nak diberikan hidayah Allah, akan datangnya rasa takut kita kepada Allah. Tuh, tuan-tuan, kena ingat tuh. Ya, baik. Itu makna takut yang pertama. Ya, baik. Yang kedua sekarang, takutnya dulu ya. Yang kedua, takut. Jadi yang pertama takut tak diberi hidayah. Ya, tadi kan. Yang kedua takut tidak diterima amal ibadah. Tuan-tuan, Pak. Ya. Yang pertama tadi takut tak dapat hidayah, itu kita takut. Tuan-tuan dapat hidayah, tapi tuan-tuan masih ada takut. Yang kedua, takut tuan-tuan ditolaknya amal ibadah kita. Kita dah takut tak dapat hidayah, alhamdulillah tuan-tuan. Takut yang pertama, tuan-tuan dah tak ada dah. Alhamdulillah Allah bagi hidayah, tuan-tuan datang sini. Tapi yang kedua yang kita kena risau, takut Allah tak terima amal ibadah kita. Itu pasal tuan-tuan, Allah menerima amal ibadah kita. Diterimanya amal ibadah kita ada 12 syarat. Tuan-tuan tulis sampai mati, jangan lupa tuan-tuan. Anda bagi tahu dengan tuan-tuan, tuan-tuan beramal ibadah, dari mana Allah bagi pahala dengan kita amal ibadah. Tolong tuan-tuan, ya, ingat-ingat nih,
tuan-tuan buat amal ibadah, diterima kata amal ibadah kita? Kita tidak tahu. Anda bukan nak menilai amal ibadah tuan-tuan. Tapi ukuran diterima tidaknya amal ibadah, Allah dah bagi tahu, Nabi dah bagi tahu. Ada berapa? Ada 12 ukuran. Tolong ingat tuan-tuan, hari-hari tuan-tuan datang ke surau, hari-hari tuan-tuan buat benda elok. Layak tak Allah terima amal ibadah tuan-tuan? Patut kata Allah bagi balasan pahala dengan tuan-tuan puan-puan? Anda tidak tahu. Anda bukan nak menilai tuan-tuan punya amal ibadah, tetapi ukuran amal ibadah Allah bagi tahu, Nabi bagi tahu. Yang pertama, syarat diterimanya amal ibadah 12 syarat. Yang pertama, bulan depan kita sambung jawabannya. Mungkin itu saja dulu tuan-tuan. Ya. Apa yang dapat anda sampaikan. Kalau dibincang panjang saat tuan-tuan. Ini nak kena 1 jam tuan-tuan. Tapi tolong ingat-ingat saja. Ya, bab takut, cerita 12 syarat Allah terima amal ibadah. Dan itu nomor jangan ditukar ganti. Anak akan sebut 12-12-nya. Ya, kalau takat angkanya saja seminit boleh siap tuan-tuan. Niat, ikhlas, redha, dalil, hukum, tata cara, jumlah, berat, manfaat, sabar, istiqomah, fadilat. Itu jumlahnya. Semua sebut. Yang 39, anda boleh sebut 5 menit, boleh siap tuan-tuan. Tuh. Jadi disitulah gambaran kita. Kalau tuan-tuan nak beramal ibadah, terima tidak amal ibadah, standard mesti ada. Nah inilah ISO-nya Allah. Diterima tidaknya ibadah tuan-tuan perempuan, ada standard. Jangan main buat saja. Tengok dulu, standard ke tak standard. Ini yang kadang-kadang kita, ya, ibadah ini ditonggang terbalik, itu saja dia tak standard. Jadi macam tu lah, buat macam tu aja tuan-tuan. Ya. Baik. So itu saja dulu. Ada soalan sampai sini? Ada yang ditanyakan? Ada nomor yang tertinggal ke tuan-tuan tadi? Apa dia? Surau? Pergi surau? Mati syahid? Iya, fi sabilillah. Tadi tuan-tuan belajar tuan-tuan, satu berjalan kita satu nilai. Tuan-tuan solat berjamaah 6 pahala. Tuan-tuan pergi majlis ilmu 8 pahala tuan-tuan. Anak-anak terangkan ke apa yang disoal? Solat contohnya, tuan-tuan solat. Solat tuan-tuan Allah bagi 6 pahala. Yang pertama niat. Niat tuan-tuan, saya nak berjamaah, Allah tulis 1 markah. Tuh. Yang kedua, wa masafatu kajihadin fi sabilillah, berjalan ke tempat solat seperti orang berjihad di jalan Allah. 2. Macam orang menuntut ilmu tadi, sama. 2. Niat 1, berjalan 2. Kalau jalan Ustaz, kalau naik kereta macam mana? Pusingan tayar. 1, 2. Kalau yang angin tu, 1, 2. Tengok tuan-tuan, bawa tasbih, buka tayar tu tuan-tuan. Kan begitu. Yang mananya lah al-amalu ala qadri masyaqqati, orang beramal bergantung kepayan. Kepayan orang berjalan kaki dengan kepayan orang berjalan lagi banyak. Kenapa? Dia perlu tenaga. Kan begitu. 2. Tuan-tuan masuk ke surau, Allah bagi 10 pahala. Ya. Fadilat rumah dengan fadilat rumah Allah 10 pahala. 3. Berjamaahnya tuan-tuan puan-puan 27 pahala. Tuh. Flat rate dia. Harga shilling tuan-tuan. Iya. Tapi kalau tuan-tuan datangnya ke sini dengan sakitnya, dengan pinggang sakit, lutut sakit, bahu sakit, kepala sakit,
Allah bagi pada tuan-tuan dikalikan 10 kali ganda 270 pahala. Lain tuan-tuan, semua ada hitungan. Tuh, berjamaah tuan-tuan. 27. Niat 1, berjalan 2, fadilat surau 3, berjamaah 4, yang kelima. Setiap satu kepala satu pahala. Paham tak saya tuan-tuan? Yang kelima. Satu kepala satu pahala. Ini ada berapa kepala ni tuan-tuan? Tengok. 100 ada. Lebih kurang 100 pahala tuan-tuan. Dia lain tuan-tuan. Alangkah ruginya tuan-tuan mampu datang ke surau, tapi tuan-tuan buat endah tak endah ketika panggilan hayya 'alas shalah melaung tuan-tuan. 5. Dan yang keenam, kalau tuan-tuan ketika solat tuan-tuan tak berapa khusyuk, Pak Imam yang khusyuk, ada jemaah lain khusyuk, tuan-tuan boleh ditolong, disupport oleh orang lain yang lebih khusyuk. Tuh gambarannya tuan-tuan. Tapi kalau tuan-tuan solat seorang, time tu tuan-tuan tak khusyuk, padam solat hari itu, tuan, rugi gitu tuan-tuan. Coba kira berapa banyak tuan-tuan. Semua ada nas tuan-tuan. Menuntut ilmu tadi 8 pahala, lagi banyak tuan-tuan. Allahu Akbar. Disitulah perlunya kita ni memahami sesuatu, kena pakai ilmu tuan-tuan. Barulah ibadah tu rasa nikmat, bukan sambilan tuan-tuan. Kalau orang tahu ilmunya ibadah, orang tahu bagaimana pentingnya menuntut ilmu, semangat tuan-tuan. Ya. Tapi sebenarnya tak rasa tuan-tuan. Ada tak ada sudah. Terus tuan-tuan datang ikut dan bukan ikut atas kemauan. Lau ya'lamun nas ma fi majlis ilmu walau ya'lamun nas ma fil jamaah la atau bihi walau habwan. Kalau manusia paham bagaimana fadilatnya berjamaah, bagaimana hebatnya majlis ilmu, orang akan sanggup datang dengan merangkak-rangkak kaki sekalipun tuan-tuan. Tuh hadisnya tuan-tuan. Tuan-tuan pergi raudhah, berpusu-pusu orang masuk raudhah tuan-tuan. Dapat sembahyang 2 rakaat, punya syukur tu bukan main, hebat tuan-tuan. Ustaz, alhamdulillah Ustaz, dapat masuk raudhah 2 rakaat sembahyang. Dekat majlis ilmu 1 jam raudhah belaka tuan-tuan. Siap boleh ngantuk lagi raudhah malam ni tuan-tuan. Apa sih yang sana pakai hadis sahih, yang di sini pun pakai hadis, apa bezanya? Tak ada beza. Di situ hukum dalam melaksanakan ibadah kena tahu hukum tuan-tuan. Banyak lagi. Ada lagi yang lain. Ibu-ibu di belakang jauh pula nak tanya. Paham tak paham? Ibu-ibu paham sudahlah. Ada lagi tuan-tuan soalan? Baik, kalau tidak ada itu sajalah. Dan sebelum anak sudahi majlis pada malam ini, ucapan terima kasihlah anak sampaikan pada tuan-tuan, puan-puan yang bulan yang lalu menyumbang untuk pergi ke Vietnam. Anak cerita sedikitlah tentang Vietnam ni tuan-tuan. Sebenarnya begini, anak pergi bulan lalu ni sebenarnya isteri dah pergi dulu. Saya tu tahun lepas isteri pergi, ajak anak, tapi anak ni tak berapa minat pergi tempat orang kafe ni tuan-tuan. Lagipun peninggalan Islam tu tak ada. Jadi anak pun tak apalah. Tapi anak baru tahu cuti sekolah bulan 3 lalu lah. Masa isteri pergi tu, dia cakap dengan anak lah. Tour guide dia ni orang Melayu campa. Nama dia Ahmad. Dia pandailah cakap Melayu sebab dia dulu pernah kerja di Kedah katanya. Jadi ketika dia jumpa dengan isteri dan adik-beradik dia lah. Jadi, Kak, kalau akak datang ke sini, boleh kata akak bawa Quran? Itu yang anak-anak. Kalau tuan-tuan kan katanya imam yang di sini orang Vietnam katanya. Tuan-tuan boleh tanya dengan dia. Jadi dia tanya, Quran itu apa? Untuk ngaji lah. Takkan di sana tak ada Quran? Tak ada katanya. Pasal di sana memang tak ada kedai buku, tak ada kedai Quran. Kalau beli pun kemudi pula payah masuk. Jadi kalau akak datang, bawalah Quran. Berapa akak bawalah. Jadi isteri sampaikanlah dengan anak. Nak bawa dan sini, okeylah. Anak alhamdulillah dapat 400 Quran, 350 Iqra dan 100 Muqaddam yang baru ni. Semua jemaah satu orang dapat 10 naskah. Anak bagi ke airport. Pasal anak tak boleh bawa sendiri, kena bagi. Jadi anak pergi sana, habis sampai sana tengok dalam itu memang betul tuan-tuan.
Orang Malaysia, kalau tuan-tuan pernah pergi, ya, kalau anda silap cakap tolong ditegur tuan-tuan. Image orang Malaysia di mata orang Vietnam ni orang kaya. So datang ke sana shopping, tuan-tuan. Itu aja. Ya, so orang Islam di sana memang minoriti. Terlalu sedikit jumlahnya. Kalau di bandar tuan-tuan tak nampak. Tapi tuan-tuan setengah jam, 45 menit dari Ho Chi Minh punya bandar akan nampak tuan-tuan. Di Ho Chi Minh, anak kumpulkan masa itu ada 14 masjid. Ya, yang tuan-tuan selalu datang, orang Malaysia datang, masjid yang besar, tak nampak tuan-tuan. Tuh. Itu gambarannya. Anak 400 ni hanya bagi ke Ho Chi Minh saja tuan-tuan. Anak kumpulkan pak imam yang datang malam tu. Pasal nak datang pergi masjid, masa pun tak ada, cuma 4 hari aja. Jadi anak buat macam tu. Jadi anak tergerak hati tuan-tuan, tergerak hati. Ini pun mungkin nak minta lagi dengan tuan-tuan. InsyaAllah anak pada bulan Jun akan datang ni. Ya, anak nak bawa targetnya nanti 1000 Al-Quran, 500 Iqra dan 300 Muqaddam. Setakat malam ini, anak sebut dengan setakat malam ini, yang sudah ada di tangan anak 450 Quran, kemudian Iqra baru 200, Muqaddam baru 100. Jadi kalau tuan-tuan nak beli Qurannya, anak terima. Kalau Quran beli Quran yang macam tu, Quran yang lama-lama tu, yang kuning, biru semua tu, Quran Majid tu. Tuan-tuan beli. Setakat ini yang ada di tangan anak ni baru 450. Tadi ada satu hamba Allah dari Bukit Kuda katanya saya dah beli Quran 30. Okey, tak apa, bawa aja lah. Tuh. Dan peserta yang baru ikut ada 16 orang. Jadi kalau tuan-tuan ada yang berhajat nak menyertai program melawat sambil beramal, ya, sebab Quran nanti tuan-tuan akan bawa sendiri, anak akan bagi balik dekat airport. Quran yang anda dapat ni tuan-tuan akan ambil balik. Ya, setakat ini anak baru ada dapat 16 orang. Dan tujuan kita tuan-tuan boleh tanya nanti dengan budak Vietnam tu, anak akan pergi ke kampung namanya Chau Doc. Itu kampung asal orang Vietnam, Melayu Champa yang ada di Vietnam. Kampung tu namanya Chau Doc. Tuan boleh tanya nanti. InsyaAllah anak akan berkampung ke situ 1 malam. Pada hari kedua tu kita akan pergi pagi, pergi ke Mekong dulu, Sungai Mekong, lepas tu pergi ke sana. Kita akan bermalam di sana, besok paginya baru balik ke Saigon. Jadi kalau ada tuan-tuan yang berhajat nak menyumbangkan Al-Quran pun boleh, nak menyumbangkan derma pun boleh, tapi kalau ada cukup 1000 anak kata saya tak terima. Setakat ini malam ini anak cakap masih ada lagi. Yang sudah masuk 400 lebih. Ya, mungkin seminggu tiba-tiba cukup pula 1000, berhentilah. Duit yang ada ni nanti anak akan bagi dengan untuk masjid. Yang baru ni anak bawa Quran dan duitnya dalam 6.000 ringgit lebih. Anak akan bagi pada masjid yang ada di Ho Chi Minh. Tapi kalau tuan-tuan nak pergi dengan orangnya sekali, itu yang memang anak harap. Ya, sebab sekarang ni baru dapat 16 orang saja. Anak punya target kalau diizinkanlah nak 40 orang. Jadi satu orang ni dalam 20 Quran. Nanti lebih tu masuk kargo sajalah. Tuh, sebab biasanya lebih. Sebab satu orang 20 kilo. Kalau 40 orang 800 kilo. Memang lebih lah. InsyaAllah. Yang sudah-sudah pun macam tu masih lebih banyak lagi. So kalau tuan-tuan ada yang berhajat nak menyertai program ni, tuan-tuan boleh tulis anak punya nomor handphone dan tuan-tuan boleh tanya. Nanti itinerary-nya anak kirim. 012 66 53988. Ulangi 012 66 53988. 012 66 53988. Ini walaupun Maxis ini Selcom. Tak pakai Maxis, Selcom. Ya 012 66 53988. Kalau tuan-tuan nak keterangan lebih lanjut atau mungkin tuan-tuan nak apa namanya yang banyak ni surau ni. Ada satu masjid, masjid apa ni dekat Sasan 20. Dia bagi banyak. Saya kata antar pergi airport terus. Dia nak pergi ke airport terus nanti. Ya, jadi itulah tuan-tuan. Yang anak sedia apa tuan-tuan, orang sana ni tak manja. Orang Vietnam Islam tak ada GST, tapi susahnya lebih susah daripada orang Malaysia yang ada GST, tuan-tuan. Cuma mereka satu, mereka tegar menjalani hidup. Cuma sana barang aja murah itu ialah.
Yang anak perasaan murah, anak hari-hari pakai jubah. Haramain tuh, jubah Haramain tuh made in Vietnam tuh kan. Haramain tuh belakang tuh ada jenama Haramain tuh. Dekat sini 120, sana baru 35 ringgit aja tuan. Betul. Tuh, baju aja telekung-telekung, ibu-ibu pandai lah telekung ke baju semua. Telekung aja 150, sini baru 30 ringgit aja tuan. Tapi sebenarnya sana kos murah, bahan murah. Tenaga kerja profesional sana tuan, gaji sebulan baru $100 saja. Itu yang profesional punya gaji itu. Anda jumpa satu pelajar UIA malam tuh, dia meniaga malam. Perempuan, umur 31 dengan suami dia lah 34. Dia baru 3 bulan kawin. Pekerja yang ada kemahiran, kelulusan luar negeri, bekerja dengan syarikat orang tempatan, gajinya baru $300. Tapi kalau orang kafir kerja, gajinya $900. Beza dia tuan-tuan. Mereka tidak menekan orang Islam, tapi mereka membiarkan orang Islam. Dalam 4-5 tahun ini, kerajaan Vietnam, dia agak terbuka sedikit. Apa salah, kita ada peluang, kita bawa masuk semampu apa yang boleh anda buat. Itu yang anda ambil peluang tuan-tuan. Anda kata Aceh, anda berhenti dulu. Kita pergi Vietnam pula lah. So itu sajalah tuan-tuan, sekadar pengumumannya. Jadi kalau tuan-tuan ada yang berhajat, memang yang anda perlukan, orangnya pergi. Bukan pasal anda, orangnya pergi. Biar tuan-tuan tengok sendiri lah. Anda bagi 2 ringgit, ada jemaah bagi 5 ringgit. Ya Allah, sampai menitik air mata tuan-tuan. Betul. Kita budak-budak 5 ringgit tak nampak apa tuan-tuan. Sana budak-budak. Yalah, karena kesusahan itulah. Ya, itu pasal kita walaupun mungkin susah, tapi taklah sesusah saudara kita di sana tuan-tuan. Ya, itu yang terasa lah hati ini tuan-tuan. Itu aja ya. Allahu a'lam. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin wa 'ala alihi wa sahbihi ajmain. Amin ya rabbal alamin. Hamdan syakirin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatik kama nawwartal arda bi nuri syamsik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.